Bang mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing đĭt anai kơmơi mơđung biă kơ tơlơi yet lĕ ruă ruê kơmơi ƀuh lŏm ta. Kơ ană ƀôn sang Đêga ta tui duah tơña kơ bruă kơ tơlơi krŭ. Laih dơ̆ng kơ bruă sem krŭ Đêga ta mơ̆ng hlâo dih truh ră anai hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn tơlơi mơi mơđung anai kơ tơlơi yet lĕ yua dah ră anai lĕ ƀu hmâo biă mơnuih ôh tơña tăp năng dŏ pơ Mi, tơña kơ lĕ mơ̆ kơ bruă hiư̆m pă lĕ. Ta pơmĭn lăng ƀing dŏ pơ Mi yơh ñu thâo kơ bruă abih bang. Yua hơget lĕ ñu tơña kơ lĕ kơ ta. Sa, dua dơ̆ng ƀing lŏn anih lŏn čar Đêga ta pơ anih lŏn čar Việt Nam dih ƀing ƀôn sang Đêga tui khăp ƀing dŏ čang rơmang kơ bruă anŭn lĕ. Lu mơ̆ kơ tơña, hơpĭn bruă tơlơi jing. Anŭn mơi ƀuh ñu lĕ ƀing ih đăng tơlơi video hmâo tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi tơ̆ng tơlơi ngă hrơi ñu yap pơhơdơr, Yuan yua hrơi lĕ anŭn, lơ 20, blan 9 anŭn lĕ. Hiư̆m pă ih, tơlơi tơbiă Yuan biă ih ngă ñu anŭn. Anŭn ñu lĕ mơ̆ng đưm đă ră hlâo mơi thâo ƀuh ôh kơ tơlơi anai lĕ. Anai hiư̆m pă lĕ hmâo. Anŭn mơ̆ ayŏng adơi mĕt wa, tơ ih tơña anai ƀu hmâo soh ôh sa tơlơi yôm phăn, yua dah abih bang mơi bơni, abih bang tơ ih hmâo ruă ruê kơ tơlơi tơña, hăng tơlơi mơthưr anŭn lĕ. Kiăng kơ mơi ƀuh, kiăng kơ mơi thâo ayŏng adơi mĕt wa, kơ tơlơi hơdră anŭn lĕ. Abih bang hăng tơlơi ñu hmâo phŭn akha ñu laih. Kơmơi pô, ƀu djơ̆ kơmơi thâo ôh, mơi kơnơ̆ng mơdah brơi. Mơi ƀuh mĕt wa ơi khua đưm đă hlâo dih. Ñu mơthưr brơi hlâo kơmơi thâo hlâo laih. Yua anŭn mơi mơdah. Pơ kơ tơlơi lơ 20 anŭn blan 9 anai yua kơ ta, ta tơlơi hrơi lĕ ta, hrơi anŭn lĕ tơlơi pơhơdơr glaĭ. Tơm rơnŭk ơi yă mĕt wa khua mơduôn ta đưm đă hlâo kơdơ̆ng kơ bruă lŏn čar. Ñu hmâo mơdơi laih, bruă ñu ngă. Brơi ta anăm wơr bĭt ôh, ñu djai brơi kơ ta laih. Djai kơ djai, djai mơ̆ djai yua kơ tơlơi mơdrŏng sah, ƀu djơ̆ djai yua kơ lŏn ala. Djai yua ta kiăng kiă kriê kual hơjăn. Yua anŭn ñu djai brơi kơ ta. Anŭn ta ră anai lĕ abih bang mă mơni pơnăp, tơ ta hmâo tơlơi rơngai. Ta ƀu thâo wơr ôh kơ tơlơi hơdơr pơhơdơr. Yuan yua hrơi lĕ anai. Yuan lĕ, lơ 20, lơ 2, blan 9 ñu lĕ. Hô ñu djai, ñu pơhơdơr lĕ anŭn ñu. Pơ ta hiư̆m pă, pơhơdơr kơ tơlơi pơkơjăp kơ ană ƀôn sang Đêga ta kơ bruă lŏn čar. Mĕt wa khua mơduôn ta đưm đă hlâo ta djai brơi kơ ta laih. Laih ta sa dơ̆ng. Tơdah ta ƀu mơdah ôh, ta ƀu pơhơdơr ôh, ană ƀiă, ană čô ta ñu ƀu thâo ôh kơ bruă. Kơ lơ 20 blan 9 anai. Lơ 20 blan 9 thŭn 1945. Tơlơi krŭ anai. Tŏ mơnŭn pơ anai lĕ hmâo 80 thŭn laih. Anŭn truh hơta anai hiư̆m pă. Rơnŭk ta anai yơh, dưi pơkiăng hĭ kơ bruă ơi yă ta, mơ̆ng đưm đă hlâo dih. Truh ih ƀăm ñu anai ta ƀuh. Truh ơi khua Viêm Thôm anai mơsĕ mơ̆n. Anŭn ta lĕ jing ană ƀiă, ană čô ta ñu ƀing sĭt brơi kơ ñu, brơi pơkiăng hĭ bruă ƀing ta anai. Hăng tơlơi geh găl, tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn rơnŭk đưm, rơnŭk ta anai lĕ tơlơi pơkơdơ̆ng ngă bruă kơđi čar lĕ ñu phara. Rơnŭk đưm tơlơi kơdŏp tơlơi tlâo, rơnŭk đưm lĕ djă phao kơtuang. Rơnŭk đưm lĕ yua hăng tơlơi djă hla pŏk. Samơ̆ ta anai ta djă hla pŏk mơ̆, ta djă hla pŏk. Hla pŏk hơnai lĕ tar ƀar lŏn ala. Laih dơ̆ng, tơlphôn, djăp anih mơ̆, mơnuih anet, mơnuih prŏng thâo soh mơ̆ng điện thoại anai. Hơnai lĕ ta pơkơdơ̆ng mă bruă dah hăng tơlơi geh găl. Mơ̆ng trang mạng xã hội hơnai. Laih dơ̆ng tơlơi ur krao. Hơnai ih ƀuh tui hăng lŏn čar Nepal. Ấn Độ kơ tơlơi ur krao mơ̆n. Yua mơ̆ng trang mạng mơ̆n, tui tlưh đảng kơ tơlơi sun ngăn, prai kơ mơnuih ƀôn sang. Tơbiă mơ̆ng tơlơi trang mạng hăng tơlơi ur du anŭn. Laih dơ̆ng ayŏng adơi plơi pla tơña ta hiư̆m pă lĕ. Hơnai kơmơi ƀuh tơ ih đăng đĭ kơ tơlơi sem gru Đêga ta hiư̆m pă hmâo tơlơi dưi pơmă mơ̆ hă. Laih dơ̆ng sem gru anŭn hiư̆m pă lĕ. Mi mơ̆ đĭ pơyơr đĭ hăng rơngit dih. Hiơr mơ̆ng hlâo ka ƀuh ôh mơsĕ anai. Anŭn tơ ih tơña kơmơi. Anŭn kơmơi mơsĕ ih mơ̆ ayŏng adơi plơi pla mĕt wa. Tơlơi anai anai ñu ih thâo. Sem gru hiư̆m pă, arăng thưr brơi, sem gru ƀơi, arăng khŏm sem gru anŭn yơh. Lu sem gru, sem gru lĕ ñu hmâo kơtrĕč tơ kơ hmâo lĕ anŭn. Đa sem gru sang jơnum, đa sem gru sang hră, đa sem gru sang ia jrao. Ñu hmâo lu ta sem gru, sem gru ƀơi. Ñu tơpul ƀôn hơkŭm ñu yua quốc tế chấp nhận anŭn sem gru anŭn kơ arăng yua yang tơ ƀôn sang. Hơnai tăng tăng ta kơ, ta lĕ ƀuh sem gru anai ñu sem gru ƀu djơ̆. Tơlơi sem gru lĕ, Arăng pơanăn tơlơi pô ƀơi, arăng hmâo dưm dăp, hmâo hră, amăng hla pŏk lĕ, sem gru anŭn kơ ta tui. Kơ sem gru mơguah ta nao mă. Phrâo anai thŭn 2001 anai, thŭn 2003 anai, thŭn 2004 ta bơngă mơ̆n či kơt arăng lĕ anŭn. Anŭn lĕ sem gru anih ih dŏ, Yuan pia khẩu hiệu. Ta hmâo lĕ čŏk kơ djơ̆ mơ̆n, samơ̆ kơ djơ̆ kiăng tơlơi phiăn gơ̆. Ƀu djơ̆ ôh mă tơlơi khẩu hiệu tơlơi sem gru kơ đĭ čar ñu ƀu kăl ôh. Anŭn ih ƀuh laih tơ kơmơi hmâo đăng đĭ amăng trang mạng Facebook, ƀôdah amăng YouTube, kơ tơlơi yơt lĕ, kơ arăng đung đĭ kơ tơlơi sem gru anai lĕ. Sa ta ƀuh ling lang. Anŭn ih lĕ hiư̆m pă ñu hyu ngă mơ̆ ñu laih. Hlơi anŭn thâo krăn tơlơi gru tơ ñu. Ƀu djơ̆ tơ anŭn ôh, yua tơ ƀôn sang. Tơdah ih ngă mă yua ih thâo lĕ ih dŏ čar Mi lĕ ih khŏm tui phiăn tơlơi čar Mi. Ih ngă mă arăng čar arăng ñu mă yơh, ƀing FBI Mi ñu mă tăm yơh. Anŭn yơh. Tui kơmơi dŏ čar Thái anai. Ih djă wơ̆t hla gru nao pơtưm ƀơi, črăp ƀơi jơlan Thái arăng mă tăm. Yua kơ lĕ, ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh, či ƀu thâo krăn ôh. Samơ̆ čar Mi lĕ arăng lŏn čar tư bản. Laih lŏn čar Mi lĕ arăng tŭ ư kơ bruă kơ ƀôn sang Đêga ta, lŏn čar mơ̆ng đưm dih laih. Arăng thâo krăn. Anŭn tơlơi dưi hăng tơlơi gêh gao ƀu djơ̆ dưi kơ tơlơi sa hla gru ôh. Hla gru lĕ arăng pơdah kơnuih kơ ƀôn sang Đêga ta hmâo djai laih. Pơ tơlơi gao tơlơi dưi yua kơ ta pô, ană ƀôn sang ta pô. Ñĕt wa. Ta anăm mŭt ôh kơ ƀôn sang, ta anăm mŭt ôh sem gru ta pô, anăm mŭt ôh amĭ ama ơi yă ta pô. Pô dih tơ pô anăm đung bĕ hăng mă bruă kơ ƀôn sang Đêga ta čang hmar anai. Anŭn kơ ƀuh lu mơnuih. Hur har yơh, tơlơi khăp yơh kơ lŏn čar. Hur har yơh kơ bruă tơlơi đaŏ. Hur har yơh ngă bruă ngă kiăng ngă khua. Samơ̆ tơlơi kiăng ngă khua, hur har tơlơi đaŏ ƀu thâo krăn ôh. Ta lăng lăng ta. Yuan pia vị trí ta hlơi. Tơ ta ƀuh anai lu mơnuih Yuan pia lợi dụng cái tôn giáo. Tăp năng lợi dụng với nhân quyền hmâo mơ̆n. Ñu mơ̆ plư kơ ñu pô. Arăng lĕ kơ̆t nhân quyền kăn thâo hmư̆ lĕ nhân quyền, nhân quyền dih mơ̆n. Hmư̆ lĕ tôn giáo, tôn giáo, tôn giáo kơ̆t ñu tŭ yua, tôn giáo. Kơ tôn giáo dih mơ̆n. Tôn giáo lĕ ih đấu tranh với tôn giáo brơi ih hmâo tự do. Tự do kơ̆t, tự do ih khŏm hmâo phŭn akha ih pô. Mơ̆ng pă phŭn akha, Yuan pia tổng liên hội. Anŭn anai anŭn, mơ̆ng ih đấu tranh với tôn giáo ih khŏm hmâo anŭn. Anŭn kah arăng thâo, mŭt bĭt arăng yap ih sang hmâo lŏn čar. Ih đấu tranh tôn giáo, đấu tranh kiăng tôn giáo hăng tơlơi đaŏ rơngai đôč, ƀu. Tơlơi đaŏ rơngai đôč čăm pă arăng pia anŭn Việt Nam ngă ai sang jơnum hơnai. Plơi anet ngă anet, plơi prŏng ngă prŏng, prŏng ngă sang jơnum anai yơh. Tự do ñu anŭn. Anŭn lu quốc tế, ƀing thông tin báo chí nước ngoài arăng trŭn ñu pă. Ñu lĕ mơi tự do lĕ tôn giáo ih lăng wơ̆t. Rĭm plơi hmâo tơlơi sang jơnum nhà thờ soh. Hmâo kiăng pơkal tlông soh. Hmâo ƀăng rôn soh pŏng ƀơi anŭn yơh. Đại hội Baptist anai, đại hội Truyền giảng anai, đại hội Phúc Lâm anai. Đại hội Cơ Đốc anai. Ñu lu sang jơnum jơnum yơh. Anŭn hơnai ta tŭ kơƀah. Anŭn tơlơi mơi ta lĕ ruă ruê. Pih păng mơ̆ phrâo anai ôh mơi ruă ruê mơ̆ng hlâo dih. Kơ̆t ta ngă ta khŏm thâo bruă anŭn. Anŭn kah ta tui. Tơpul amĭ ama arăng brơi ta nao hma. Thâo nao hma. Pơ tơ kơ jơlan glĕ lĕ ƀu thâo hiư̆m pă. Tơ ih thâo nao jik hma đôč. Ƀu thâo ôh lan glĕ. Arăng yap mơi jing sa čô mơnuih. Thâo ngă hma, arăng ƀu yap thâo ngă hma, arăng yap ih mơnuih tŭ. Mơnuih čruk lan arăng lĕ kơ ta. Mơnuih pai ruă anai. Anŭn ƀu pă. Pih păng bruă. Brơi ta thâo sel. Kơđi čar. Anăm lĕ ôh kâo anai sat lĕ đaŏ đĭ lĕ kâo lĕ ƀu thâo bruă kâo anai. Đa lĕ kâo kơđi čar đôč kâo kiăng thâo tơlơi đaŏ yơh. Yua dah tơlơi hơdip mơnuih ta lĕ ñu thâo sŏ jua. Tơlơi hơdip mơnuih ta lĕ hmâo kông ngăn. Tơlơi hơdip mơnuih ta hmâo tơkai juă. Lŏn ta kiăng anai yơh. Pĕt đih ta hmâo sang, rơbiăt hyu, ta kiăng hmâo sŏ ñu ƀơ̆ng yơh. Hlơi pô ñu lĕ hơdip kâo ƀu kiăng ngă hma ôh kâo, hơdip hăng tơlơi đaŏ đôč. Ñu djai laih anŭn. Ñu ƀu thâo huă asơi ta ñu djai kơnơ̆ng ñu hơdip angin Ơi Adai čem đôč. Ih hơdip lŏn ala ih thâo hmâo kiăng yơh. Kơ đa čang lŏn ala ih pô anai. Kơnung djuai ih pô anai. Kiă kriê ih pô anai. Khua ih pô anai. Anŭn kah arăng yap ih sa čô mơnuih. Tơdah sa čô mơnuih lĕ kâo ƀu kiăng lĕ, kâo ƀu kiăng thâo bruă lŏn ala, kâo thâo Ơi Adai đôč. Pô anai ñu plŏm ƀlŏk kơ ñu pô đôč. Ñu lĕ ñu thâo Ơi Adai, ñu ƀlŏr ñu Ơi Adai ñu kăn thâo lĕ. Anŭn yơh mĕt wa ah, ană ƀôn sang, tơlơi mơi pơhiăp anai yua dah tơ ih tơña, ayŏng adơi mĕt wa. Djơ̆ kâo pơhiăp lĕ ñu pih păng ôh, djơ̆ kăn ƀuh pih pô lĕ, pih păng bruă, rah ruah mơnuih đôč, gơ̆ ƀu thâo rơkâo khăp pap pih păng tơ ih, kơ tơlơi jĭt lĕ anai lĕ brơi ta mưn. Kơ tơlơi sem gru anai ƀuh laih, hrơi tơm brơi tơm dih lăm lơ 20 anai lĕ. Hmâo mĕt wa khŏm trŭn tơ čar Mi dih. hmâo ling kahan, laih dơ̆ng mơđung asăp, laih dơ̆ng mơđung thưr kơ hla gru hăng adai rơngit, laih dơ̆ng tar ƀar mơnuih ƀuh. Anai tơlơi anai cộng sản ñu hil biă mă kơ bruă ngă. Anŭn yua kơ ta kiăng ră ruai anŭn, ih ƀuh mơ̆ Yuan, đang cộng hòa ƀuh mơ̆, ñu mơđung. Ñu hơdră mơđung anŭn bruă ñu mơ̆n. Pơ ta, bruă ta, ta lĕ jing mơnuih arăng tŭ ư ƀĭt. Tơdah ta ƀu tŭ ư ôh, arăng ƀu čŭ ư ôh, kơ sem gru ih dưm sang jơnum, ƀôdah ih dưm ƀơi tơpul mă bruă. Anŭn bruă. Anŭn Jrai New Free bơni kơkuh bơni ta ƀar lŏn ala bơni abih bang met wa. Kơ hơ̆k mơak ih sem lăng, ƀing ih tui tơña kơ bruă sem gru, ƀing ih tơña kơ bruă tơlơi đaŏ, ih tơña kơ bruă lŏn čar. Bruă lŏn čar khŏm hmâo. Tơdah ôh hmâo, mơi ƀu kiăng, ơi yă ta ƀu kiăng djai brơi ôh. Lĕ kâo kăn đuaĭ lĕ. Tơngia hlŭn Yuan djai hăng Yuan dih. Yua bruă sĭt, bruă hmâo, bruă thâo klă yơh kơ mơi đuaĭ. Mơi lui sang anŏ, lui plơi pla, lui kơnung djuai. Lui amĭ ama, lui ơi yă. Lui sang dŏ mơi pô ƀu yơh. Lui hmâo pơtê. Yua mơi thâo krăn bruă djơ̆, bruă găl, bruă dưi yơh mơi ngă. Yua kơ tơguah tlam ƀă ƀap, tlam ƀă ƀap mơi dŏ hiăp anai. Yua bruă tơlơi djơ̆ yơh mơi ngă. Tơdah bruă ƀu djơ̆ kơ̆t mơi kiăng ngă mơi đuaĭ. Anŭn kâo kơkuh bơni ta ƀar lŏn ala, kâo tơ ih kah pha lu mơnuih thâo tơlơi Jrai New Free, tơlơi ră ruai, kâo mơ̆ thâo kơ ană ƀôn sang Dêga ta brơi kơ thâo sem lăng, kơ bruă mă krăp rơmông. Kơkuh bơni ta ƀar lŏn ala.